Oh, non malom ne sengve, pitong cheman pune, kanghon la nangjoi ne, ingjari ne senghang e. Modified pu mate, over modified pu ko mun ne to lun kilun dak lake. Kanghon ne sengve arlo, kaiketa nangphan nangbipo, ne ning kehang apor, ansi nangbarlongpo. Wah. Chemilai le det pu jodi ko kali de he ko, nangtum aphan nangparjupo mat, nangpathi-it, nangpathi-it jodi ko ne ilo nangparju he, chobai le chelang he. Kelang wala pu ga chok, ta mo arju de na, mo prang nangparju apor dolang ke, ana arjudunpo, chok bo. Chok, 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 chok ti. No problem, no problem, dosti, no problem. Good morning, sir. Good morning, good morning, Joglu. Good morning, good morning. Good morning, sir. Oh, good morning, sopo atum. Good morning. Sir? Pi chonghoi mati ko, to, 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 punoi, to, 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 punoi. Kopine ti, sir? Nangliphan he, nang bang, nang chehra, nang kelang ateng te, nangli pine kesung tong kedo ma kopilo, sir? Nangthan tha he. Ai, kopisi kachethanji lang ma sopo, pu matlo ti. Chethan tang ai ta nangnelo. Non malom chinilo ke nang ta, pu mat corona keso pen netum aphan pavir klung, pavir klung an tu ke. Amat rong vanglo, doctor atum abang pulo. Corona vaccine en nangji pulo amat. Ne ta endun thurthurlo ti. First dose ta endundetlo. Second dose ta endundetlo. Amat non ante abang kecho keso nangvar klaklo nephan ante. Iphu keso, iphu kechorot. Anta nephan ke nangpholaplo. Non te pu mat e-ok si so thutuplo ti sopo. Pu matlo pu dak pen class nangtum aphan nangthan ta matha detlo ne te. Pu matlo jo. Lasi nangtum aphan class nangthan serak rakpo, hem dampo pu ya lo neke. Ui sir, pu nangnelo ti. Ne ta lahai experience ke longlaplo. Corona vaccine endet pen kopi pisi monit atum kacheplang ma, ne ta chinilaplo lahai ante, nephan ke nangthan nangthu nangnelo sir lahai ke. Ba, sopo nang ke 18 years ta chokchelang bonte. Komatsi nangphan corona vaccine nangpidetlo ha? Komatsi nangkipilo? Ako nang corona vaccine ke-en pen monit atum aphi kopi pisi kacheplang ma, keso ma, kopisi kachinilo, nang ke corona vaccine ko enlonglelang bonte. Ai sir, pisi chethan alam dolang ma pu matlo laso corona vaccine ke-en ahut ante ne ante pu mat chethan thai avepinlo ne methang aphan te. La the-anglo te, hem arkok noi, ha kasun khi damnoi, ha chainong kok damnoi, ha langroi damnoi, pu mat sir lahai ne ansi ne methang si cheklem nanglaplo la do. Anta pu matlo sir, sir pu mat chethan thai avepin laso apor ante la do an akam ta keklem ahut si pu mat ne ante phoset phosetlo sir, laso corona vaccine ke-endun amat. Oi sopo, lahai kali li kalang la lam nangjir ani phone nangphan nang ri dei. Komatsi nangphan la corona vaccine endet pen lahai akam klemlo pu nangtoi. Ako komatsi nangphan 18 years chokche ako nangphan corona vaccine nangpilo. Ha? Sir, nangli ke matha ta chokchelang ti. Alam nang ke sabo ulta lang. Ne le 18 years chokche ta, ne pone pai atum ke 18 years chok-etlo mati sir. Alanglitum ta vaccine endun nangji pulo endunlo. Amat abang ke endundet aphi pen ke nangli asonsi ekdom pu mat aphu chorotlo, aphu solo, ekdom palong pen thur un vangvepin pinlo ti sir. Anke hem angton akam ke ne ansi klem nanglaplo. Pu mat iduk do thusetlo sir laso ahut ante. Alam abang ke lapuson. Thangthe sopo dei, thangthe. Lahai ta kethekdunsi keme, mo nangphrang kemepo dei, lason thekdun pulote. Dei, dei, to ingni noi to. Kalang ma sir. To, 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 thank you, chorolo dei. To, to, to. To, choklo, pini class le pangcheng ponlo nang. Tangte Joglu, nang nephan ison a-question answer nangthan tha. Anerlo apor la chainong atum kechopan abap ajo pi apotsi mek kejang apor nangheje mui titilo. Mane latum laso abap anerlo ta cholap un mati. Pi apotsi ajo anta nangchobibilo. Latum pi apotsi ajo ta heje mui titilo. To nang nephan laso question answer nangpachini dak tha. To, to nangthan to. Ai sir, nang ta laso alam nang-arjuji pu chinilor si ne Google internet along search se pin pen direct netum hem kedo achainong api aphansi arju philo. Amat achainong api ke nangthan pamemedet mati sir. Amat ne ta question answer longledetlo. Pi pu ha sopo nang, pi pu ha kaningje. Ai sir, ahok lo karjulong nang neta. Ne kechengsi netum hem kedo chainong api aphansi arju paphrang lo. O chainong api, chainong api, nangtum la anarelo kechopan abap, pi apotsi ajo heje mui titi lo. Amat sir, achainong api abang thangta nangthakthe abang ke, arme ihi chehijok plep, ihi chetheng plup, ano ihi chehijok plep, ano ihi chetheng plup, lapu loksi apor padam sir. Amat ne ke ladak pen question answer longle-det, ini si apor chepadam lelo dak ta. Pisi nang ke lahai mo vangve kaningje thap relo. Kaningje thap kalilo sir, ahok lo. Ne laso answer achainong api pen longle ong ma sir, halaso amok chubom achainong aso aphan pu amat vung thorthor lo sir. Amat ne laso achainong aso aphan ta lason thot question arjulo. Amat abang ke achainong aso abang ke ha embe, umbu, bebe pu ekdom ingreng kakak abang ke ha kachiru ma abang ke apai long chedam thuju ke sir. Amat ne ke ladak ta question answer longle-det lelo ke, ini si apor chepadam lelo ne ke dak ke. He, la nangtum he, la ne corona vaccine ke-en pen pu amat ne ok keso jur kali, la nangtum ahi damde alam kaningje pen, anso sese nephan ne ok nai pareng no dun pole, choklo nang inut he jat ta ningjeri, dojoi, thangta ningjeri nang inut. Sir, chokchelang, choklang, thalang, thalang. Netum hem la-an ne kelang chainong kedo, hala longle keplai-i chainong det lang mati sir. Latum aphan ta ne ison vet alam arjudam lo, je nangtum anarelo kechopan abap, kopisi ajo ta heje mui titi lo, pu ya lo sir. Ne a netum hem laso chainong aphan arjulo. Amat achainong abang aning thi hak sir. Amat nephan ketong-i pu bon abang ke su, su pu abang asi la hedi sir. Amat abang ke aning kethi pen iti pen ketong-i pu abang ke ha kali le kat rong amat abang ke ha katjulo sir. Ne aphi an ke katdun ke katdun ta longle-det sir. Amat ne ke hai si vet lelo answer ta longle ma ha longle lelo sir. Lo choklo, choklo, choklo to, mesenlo, mesenlo nang non ijon achainong aphan arjujedet ke, mesenlo, mesenlo. Kalilang sir, la-an det kalilang, netum hem kaprek ijon api achainong dolang mati sir, laphan ta ne arjudam lelo. Piha, piha, piha nang kaningje. Oi ti sir, ahok lo nang karjulong ta, laso kaprek api chainong aphan ta, isi vet a-question arjudam lo, bonta, laso achainong abang ke pilo chomatha, ano abang pakek pakang, arme ta pu pakek pakang titi, pi chonghoi ne sir, bang pi tong nang kethan-i pu ne, thangta bujidunde ne ante, amat sir, thang bujiji ong ma ne ta hem chevangju, ha, a-question answer ke longle lelo, longle lelo, thangta pu thekthedetlo sir ne ta, laso answer mo, thangta nang thekthe ne thekthe ne, ako chini ta chinidetlo, thek ne thekthe ne ke. Choklo sopo, choklo, la hi damde alam ningje ra nephu nangphalang no, bom dri noi. Hoi ta hoi sir, nang corona biji ke-en pu mi jong ke, laso answer ne mo aphrang nang kethakji aphansi bor-ipo, thekthedet pusitame pu pari patha pathu pen nangthanpo, tangte sir, la-an lo pini ke. To, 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 ingni noi to nang. Pini ke la-an si ington tiklo, anpar jongsi latum aphan arjuthu bomlo pute, nephan keso nai pabat thu-i karpar lo la. Kali li kalang la answer nangthakpo, la nephan nephu nangphalang nolpo. Lapu thakthak pini la class masi ingtonkok si kemepo. Lasi chelonpo la. Ui sir, pisi matha thuding lang to, class pangcheng thunu ho, hala nephi kedo aphan bang arjuno. Sopo tu, pini ke class la-an si kangtonpo, thangta arjujelo, ajat arjujelo, question ta arjujelo. Po ma ne oring si ong, ne corona vaccine ke-en ponpo dei, ne oring no si ong, lasi sopo atum nangtum ta hem dampo, ne ta hem dampo dei. Bye bye. Upaya, pini ke class ke suti damjulong sopo ko, damjudam abang dei, chungkreng, pini ke judam stop abang ko, apor dolang hem kedam aphan ke, kali te mo ke ingtum aphan nai pupo, class endundedet, ajatdedet, pupo ko, damjudam rong pini ke dei. Oi, te mo ko la, judam rong apor dolang ke, da, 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 judam abang, da, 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 ne judam abang tuang lo, da, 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 dam abang, da, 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 dam abang da. Dam abang, ne aphrang la audience atum aphan bye bye pu kang lang, kali te mo aning oilakpo dei. Okay, punoi ante. Hey guys, ne nanglitum ajirpo Chungkreng, tangte donmarli atum pini video ke la-an si kangtonlo, lapen ke donmarli atum, nanglitum aphan eson choningriji laso video langmesen pute please hala like button along papleng o noi, lapen ke donmarli atum, hala share pulang sitame ber laso video, nanglitum jirpo jirpi sitame, nok sitame share noi, lapen ke donmarli atum, nanglitum jongsi mame, neli channel along kevang ching dolang pute, please channel subscribe tha lapen ke are kedo bell icon along sitame berek tha lapulote, neli channel along ke-upload ching a-video nanglitum along nangli paphrang paphrangpo lapen ke nanglitum si lang along paphrang paphrangpo tangte donmarli atum. Pini video ke la-an lo tangte bye bye.